Awona maxaka se no vuya ka boss Chapata ku tekeriweni ka mali. Awona se no vuya ka boss Chapata ku tekeriweni ka mali. A teki mali ya mina loko mhla wezulu a wu na garivari. Loko se ni kwini ta ku phinda ni khwela bondi foni mhla wezulu a teki mali ya mina ku ri na garivari maxaka a wu ri na garivari that's why leswi a swi kombisa swi timele or latoro mana tlhela futhi a xibodu ni ya gijana a ni ya le na khipa information hinkwayo va kuma swi va borlador ni khipile mari va lava ku khuluma na mehe ku lava va khulumi na munhu loko u nga khipanga mali a ni lava ku khipa mali za yi fika se kumile mara ni va komba swa ku va borlador va ni cuka swa ku ni endla njhani hi ku mina na ku tlhela ni ya joni ni ya ni pari va cuka timhaka ta a ni lava loko nhlawudzo yexe mara va swi komba nhlawudzo la a nga humelelanga a ni rhumelele munhu wo munhu wo ni nga mi lavi mina ni lava hi yexe nhlawudzo loko hetelela va ku nga garvari that's why a na ha zanga na ha lava ku endleriwa kumbe a ni lava ku garvari va ta khipa information hinkwayo maxaka swo na tlhela na la taku kona maxaka tlhela ni khwela bondi experience lexi no sungula vuton'wini la mina. Oh, okay. Van'wana va pfumeli? Van'wanyana? A fambeni na nga jaha. Hayi lava van'wana va nga khweli mina. Hayi lava khweli va ya lava. A va na mali. Vanhu van'wana va chava na direction. Eish. Utabva phezulu ku-eight nilandile uku yini shova hayi la prata tshama shova senivuya 20. Oh, ngakahlula malepfu yakho. Lava mali va hi ndawo wa plaza. Ya hakela mali yinyingi. Ayingeni, ayingeni, ayingeni bara, ayingeni bara, ayingeni bara. Eh, buti ayi, ayi. A tshama nyangweni. Ka kwalano mani. Ka nyimisa xikosi la. Khomani n'wana lweyo. Eh, buti ayi, wa va so peta jesi ta mina. Se ni khale kwihi? A ku lava tshama laha phela mun'wana ta tshama laha ta kota ku balansa bolo. Kota wun'we laha. N'wana u etlherisela hansi. Va tshama le kun'wana ra mali ya kahle. Hayi, u nga tshami lani. Ku vona yelo nga Efambeni. Oh, ya bo, ho pela ho. Pela ho. Alwa. Eh, wena n'wi khulumelisiwe wa vona ku sona. Eh. Wa hlanya wena. Hambuka loko u filmariwa wena. Ni filmara hinkwako baba. Xi filmariwa iPhone, u ta kuma ka iPhone. A wu ta mula kuma ka mabuselo. Mabuselo hinkwaswo na swona. Hello. Ah. Va nghena Na hi mana mi lavaka. Va fambeni maxwavi. Mashwana. Selwa ishakelwe. Ajosotseka bond wena. Eh, lexi ni mi ta diba lexi. Hey. Leswi nga nghena mati. Na yi diba leswi nga nghena mati. Ka u le kwihi? Nhloko yakho. Ni swi vonaka maxaka ni vuya kosi a xibuti. Na tlhela futhi ma yi vona. Loko u ya xibuti para ta jamba ndhawu leyi u lava ku tirhisa boti. A timovha ti ndlhuli laha. Mu ti vonaka timovha ti yo nyima gangeni ti nyimele hina. Liya ku ti xibuti nyimiseni. Ma vona? Na leli taku boti ma li vona leli. I vanhu va ku dyiseni lava. Joba, na swa ku fika swona. Joba, na swa ku fika swona. Hey, watami nyima la. Ndadzo. Watami. Asambane ngachathemuka phela xeba. Tafika jokoza baba. Mani swi tivaka leswi maxaka leswi. Loko boti leyi tirhisiwa mavoko leyi. Asafan. Kapela ka bari lelo u ni kumbisa. A ti va lita. Li ta ku ti xiboti li ta ti nyima laha gangeni. A ti jambi ku la ku phula boti a kota ku jamba. Ma vona? Ma vona? Eh, mo chayisana maboti. Mo chayisana maboti maxaka, maboti mo chayisana. Amaboti mo chayisana maxaka. Xo famba lexiya. Ma vona maxaka? Na le timovha ta haleni ka gaza ni. Ma vona hi leyi yin'wanyana. Movha ya gaza leyi. Yin'wanyana u tomu lava soft life maxaka wa vona ku hi famba timovha ta njhani. Cha, baba. Loko li nga fambi boti ra li nga fambi ba. Hayi na nkingha me. Yeah. Li nga fambi li nga fambi me. Ho nga na ntamu. Ho nga na ntamu. Salute man. Wa vona loko ni famba na se ni khweleli a ni khweleliwa movha luya. A ni khweleli liya ma li vona liya lindlu la. Loko ni famba ni ya xingozi. Sweswi ni khweleli n'wanyana. Awe, ko pfuka ka sweswi. Manje vatsongwana lava xikolo va why va nga khweleli la. Abantu bathethe nkamavona. Oh, ngoma vo. Okay. Hayi wile wena. Garvala nge tsiki. Hi leri vutomi leyi hanyiwaka ka Gaza leri loko u lava ku ya xiboti ku famba ku pheka manje ma vona. Se ni ke ri na n'wina wu lunghisa ri na n'wina tirhaka ha vhonyani. Eh, nyimani ba mngase chika ngwise. Akambuka mabhuku wa masamanje lawo. Kamtasela mtisa n'we mbanyini. La ku rhanga va xikarhi va tsundzuka ku practice n'we va tlula mahlweni. Ku rhanga la va xikarhi. Se leswi ngo nchova. Manganyima va huma lava va ta ri khoma. Swikolo swi ngo khale. Ala ku wisa mjisa loyi. A si humi. Toll gate. Vona maxava. Sivela ndzhaku futhi.